Hello everyone, welcome to Sharam Season 4. Nathum katonga ringphālāk eina leira da shitsanga. Aja ishina guest hokahai hiva Tangkhul film industry visionary akhana da hāngpai. A hi talent kachungkha kaphunga yāsho akhana, filmmaker akhana, a hi writer la ngasāya, producer la ngasāya, director la ngasāya. Chieina ali kachungana Tangkhulnaobingva makathei maleisāmara, especially a hi awui haophok thāda lairik kapiphoklaga, khararchan kachungkha, awui khararchan nganākahai, pākhuikahai, kala awui movie yangkahaibing hi makachap maleisāmara. Nathum kaikhamiva guest sāda leira, a hi Makanmi Ramror Teinem wui eina, a hi editing kala VFX Mumbai wui eina tamkhuikahaina, kala chi langmeida awui experience kachungkha leikahaina, film ana semkashok chilila awui athei khamathei samphangda awards la kachungkha samphangkahai filmmaker akhana. Eina ajava ali ithum khararchan sāngarumsa kala ana film industry wui hili awui experiences kala awui challenges, struggle leida khalei ithum katonga nganāngarumsa. Katongana ali welcome sākhuisa. Hello, Makanmi. Ringphāda leiya. Ringphāda leiya. Hiwui show wui vang nali holaga, nana mathānda tup rāzanglaga eida mayākhamiwui vang ningshina ko. Okay, mai thāda, ajava film wui khararchan nana as a filmmaker yang nawui experience la share sāngasakngaiya, struggle la kachungkha leida leira, challenges leida leira, kha chi matarangkha khare sāda nawui maramli chungmeida theingaida leiya, chieina yaruilila theingasakngaiya, chieina nawui maram teomeikha nana kha share sāmido. Iwui amingna Makanmi Ramror dang, i hi Teinemwui einana. Ishi shimkhur hi chinaongarā shinina wo, mayarnao tharuk shanao akha dang, chili ina paishona. Ishāmei khaniva yurwui vang eina mawon sāthuihaira. Chieina ara ishi taida khalei phangāna, mayarnao mati, shanao akha dang. Iwui katam shirong hānglu jiakha matric hiva Infant Jesus English School da Ukhrul eina thākhuiya. Laga PU vana Ramlarpur Higher Secondary School da Imphal wui eina dang. Okay. Chi kuphailaga graduation va Delhi li kasākhuiya. Kajiwui thili Mumbai li tāpamhaina hi. Chili ot kashikatā sālaga i hi film li thāda nganuilakha ui ningsang sāphung wo. Chieina i hi thāda khararchan va kapiphokahaina Mumbai tākapam chi dang. Thāda iwui ningli, oi, khararchan mang kakapi maningla movie na khuishokngai da i hi thāda i khalattana hotnākhuilaga film editing hi tamphokhaina wo. Thāda diploma mangla tamkhuikei da dang. Thāda chi, zingkum khaniwui diploma course hi Mumbai eina tākupkhuiya. Thāda chiliwui eina thāda i kachungkha ngachonna. Okay, okay. Ningshi. Arui mai nana, arui teomeikha hāngngaira na thāda ningsang film li ningsanglāka jiakha na nganuida leilaga nawui aim in life hi khi leisālaga nana chiwui chili teo struggle kasā leida leira, film wui hili marātāranglaga, film industry li marātāranglaga ya, chiwui chila teomeikha share sāngasakngai. I hi thāda nganuilāklakhava thāda ina mina ngahānki police sāngai da ngahānkasāda. Kha khi, kathāda sārakhala khi khalei lam theisāmana. Kathāda iwui ningli khi zanghaola lam theimada ngahānkasā i chang. Laga rarmanaga hi PU katam atamli drama hi kapiphokhaina. Kapiphoklaga iramli thāda drama sākahaila leira Christmas tāli yang, ina kapilaga, thāda chi atamli nganuilāksāya. Kathāda chi interest hi thāda ili maithākahaina. Thāda ili kapiphok, khararchan kapiphokahaira jiakha thāda boring sāla maleilui chi chang. Thāda ningwui kakhanang thāda ngavātāshap chi chang. Chieina i Delhi li kākapam chili ina kachangtang interview akha lāngngaira da. Okay. Ithum aim in life hi ngahānngarok china wo. Ngahānngarok china ina i film director sāra. Tangkhul film da hāng ina athum chi manna da ili. Nashi wo. Kathāla iwui ningli thāda ngasansak ina hāngsālala iwui ningli thāda chi lei china wo. Sāngaiwui. Movie chang khuishokngai i pai chang. Iwui ning hi chang wo. Chithālaga thāda shimkhur shongwui einala film kaji hiva expensive sālāk kahaiya akhana jila chang. Chieina hi tamkhuira kajiwui ningla maleisāmada. Chieina shimkhur shong chila ishāvā hi thaklāk eina thihaoda. I nganuilāk eina leisāda ishāvā kathila matheikhuina. Da ishāvāna thāda lui vālaga khanganao sāhaida. Shimkhurli, shimliva thāda kasak kachungkha leiya. Chieina ithumli ishāmei ngarāna thāda yangka chieina ishi ili chang. Ishāvā longla thaklāk eina thāda rāhaida chang. Hithālaga film industry pongliva i zangra kajiwui ningli kahak lei chi chang. Kathāda i zangra kajiva thāda mamachukvāra sāmana. Khiwuivang khala jiakha hili lan kachungkha zangki chi sāhaoda ila theivāsai ila chang. Kathāla iwui ningli leida khalei i mangasām chila chang, iwui ningli thāda chuida khaleiva hi. Ina seihā sāmamānlaga thāda usta i hi tamkhuingaiva da ina phaninga wo. Laga i hi Mumbai li tāpamlaga kashikha thāda break khalei chili i ot haophokhaina wo. TCS da chang, Tata Consultancy Services li, chili ot zangsai wo kashikha. Laga chi sālaga thāda ili chili ot sāsālala, thāda ning tāphupkahai maleimana. Otva ringphālākta ashiva. Thāda mathālāk eina khikha sāmi, kathālala thāda makhavāt thā chila iwui ningli. iwui ningli, iwui mirinli hi maningmana jida iwui ningli leishon jidala. Chieina ina, ai, thākha i, iwui ningli leishonda khalei hi thāda movie hina wo. Hi tamlākra da ina shimkhurlila mahāngla chang. Ai, shāmei chili ngasopam sāli hānga. Thāda i khalatta ngarankuilaga i hi tamphok kahaina wo. Chi, chithāda tamkhui jina wo. Thāda tamkhuilaga phonda Ukhrulli pamkahaina. Okay. Mai, arui nala teokha kahāngli zangngaira ya, hiwui thāda challenges leida khalei chi ya, thāda film wuili, film industry li, hiwuili profession akha sāda sāra kaji hila challenges akha decision khui chi nana khuikahai chi kha nawuili passionate, thāda nawuili inborn talent lei china wo, na kakapi nawui talent hi kapai maning ya, kapishokda khalei chi, china khararchan mi, khararchan china mi kachungkhali thāda move sākhangasak chi ya, thāda nawui thāda inborn talent na Varena mikahai kaji nana phaningkhuilaga shichinra da sākahai chi ya. Okay, nana chithālaga hili ungkahai, nawui first movie Hakphokwui challenge sāmeikap kaji pa chi, chi pa chi Hakphokwui chi share sāngasakngaida lei. Ila arui tamkhuihailaga Mumbai li kashik ot sāda kasā va. Kathā sālala chili ot kasā chi fresher rāhaoda thāda tip sālāk eina theirarmana theiva. Chiva ina shenglāk eina hāngkai. Kha katamli va katong kachungkha tamkahaina. Chi katamli va thāda, inala interest kahaoda thāda direction wui maramlila, kakapi maramli ojāli thāda ngahānda. Yangla athum experience leida chang. Ina athumna thāda, iwui editing mang maningla i chithāwui ponglila, thāda ngahānkhui va athumli. Ina athumna hithāra, hithāra, hithāra jida thāda tamchithei wo. Chiwui vang kachungkha kannā sā chila yang. Chieina ina first khaung chili thāda field li zang thāda rāhaida, kachot chi kapai maningmana, kaje kasang sā maningmana. Mai. Khiwuivang khala jiakha, vāsa imang maningmana chili. Imang fresher maningla iwui camera, iwui cinematographer chila, awui vang first na wo. Ala tamkhuilaga chili ina machungsa china wo. Okay. Chieina ini vang first sāda thuihaida, chiwui challenge chi kapai maningmana. Thāda scene va thāda achu achu thangkhali hithāda kapsai da semhai sālala ithum chi chang, chiwui challenges chi thāda mangarānkhui theila zanghaida chang, makupkhararla kachungkha zanghai. Chiwui atam chili ngayāla mapikhavāla shokta. Kha ara chiwui atam chiva thāda kānthuihaira. Thāda ithum first film china ili thāda phainai sākhuisaklaga thāda ngaveng khamei chi chang, chiva khuirāmilāka. Okay. Ara thāda kachungana arui film industry Tangkhulwuili va market makhalei or challenge kachungkha leidala hina, chieina hi, nawui struggle va chi matāranglakha, challenges khangatei marārangakha hili akha ngahānngai hina as a profession film industry, Tangkhul film industry hili profession akha sā, career akha sālaga na survive sāpai ka, masāpai kajiva chila ngahānngailei. Hili question hiva thāda saklāk kahaina kala yarui kayonga theikhangai question hi chang. Hi question hi thāda ngahānkāngai ilila. Thāda iwui shong eina hānglu jiakha, kasakva kachungkha leiya. Ina khuishok kahai hi movie hi iwui production house na khuishok kahai hi matina. Okay. Ina khuishok kahai chang iwui mang eina khuishok kahai hi. Okay. Hili film kaikhava mai, DVD tākahai zangai. Thāda situation athishurda chang, atam chi situation athishurda. Kha kaikhava thāda, kachungkha matongra sālala thāda samphang kasakva zangai. Kha ina kaphaningna wo. Ina kasai kaphaninglaga i Vareli ningshi. Khiwuivang khala jiakha Varena ili talent mida khalei chi. Chiwui vangda leira, ili mangasām kasak khangasak hi chang. Athang ina hānghaola, ot khangli sāla chingri majingno. Kha i sākha thāda i dapphuk kahai leiwo ili chang. Thāda paikahai thāda kaja akha leiwo. Chieina ina hi ungkasāli, thāda iram yaron ngalābingla kahāng leida. Talent chi, kajali mikahai talent chi teoda makhuingasakngaimana. Sure. Khiwuivang khala jiakha Varena purpose leilaga ithumli talent mida khaleina chila. Iwui otram khangathui eina, thāda kachithā milila, hin move sāngasakpai chang, athumlila, thāda khangachei khuirāngasakpai, teokhamang sālala. Chiwui vang eina ili Varena talent hi khamina da i shānkhuiwo. Chieina ina hi kasā hili, thāda ina shānkhuiwo. Iwui thāda ringphālāk maji sālala, ili mili mapozāngasakmana. Chiwui vang eina iva thāda mai, arui aruiva chotda, kathālala, thāda iva chiwui vang ringphāya. Mai, mashunga thāda contentment khalei chi, akha sālala, thāda nawui kachungkha materialist okathui vak einala, lan hi kayākha leisālala nali contentment maleikha kaji chi ya, chi mai, nawui eina chi tamkhuipaila zanglei ko chi, laga ithum talent chi kathāda phākhuilei chi, chi nawui chieina leiya. Okay, ara struggles pa hili, teokha share sāngasakngailei, jiakha ishiwui context eina ya, Tangkhul film industry li ya, hili challenges sāmeikap kaji. Thāda points khani kathum share sāngasakngailei, laga chi shida khina, kathāda sākha chiwui challenges kathāda overcome sāpai kajila, chila phengungsakngailei. Challenges haiakha mainiva arui ishi Tangkhulli market hilāka. Number one market hilāka. Khiwuivang khala jiakha ithumwui population la teoda chang. Hili kasak kachungkha lei. Chieina, chimang maningla thāda Tangkhulnao hi kachungkha chānava katom theihaira. Kathāla kachungkha chāna makatom theirangwo aruila chang. Khiwuivang khala jiakha ithumna saklāk eina atam lan yangzanglaga khuishok kahai thāda kachungkachāna khalem eina yangkhuingai thai wo. Hiva hi chang, va hi thāda fake lāka hi, hiva. Ithumna release masāranglakha thāda trailer da shok khaleoda, YouTube li sangmihaolu da tuila thāda, khaningla hāngrāya. Pheisāli chopnai, chithāda chang, chi thāda, makatom theirang thāda, apong chi matheirang china da leira da shitsanga iwui theikhuili chang. China chāmsāda, aruihon hi thāda haophok haira da. Ukhrulli release kasā, city li release kasā hiva thāda rate eina zatsai chang. Kha ara khu hinala katom miphok haira. Hiva thāda iwui vang va hiva pheikār kha akhana shānkhui. Kala apong hi, hili haophoklākra wo. Ithum khalatta khikha makatom ma kha hi mareikapai, mahakkapaimana. Ithum khalatta katomlaga ithum khalatta hakkahai tharanva, khisāda commercial level wui movie la khuishok shapra. Chitharanva ishi Tangkhulnao mang maningla, yur zat khangatei einala ishiwui ngashan hi yangkakhui, ithumwui culture hi yangkhuila samphangra wo. Hiva yo khisāda shoklākra. Shapshapra ithumla maningla. Kha hili ithum khalatta manganingkārala leida khalei pa hi chang. Mataimati hiva hi first sāthatlākra. Da hi sāthatsa ili katom, mi katom khami darkar sāi wo. Thāda at least 80% na katom yo haosi je, ishi Tangkhulla sai, sāshapra sai. Chithāda shānkhuiya. Mai, valid sālāk kahai point na shitla ya. Okay, nana filmmaking, nana as a producer, as a script writer, as a director, hiwui kathumwui, nawui hili, kachipāna nawui vang challenging sāmeithui? Iwui vang producer la challenging sāmeithui. Iwui vang kali kalan leithu kuda chang, chi iwui vang kasak chungkha leiya. Kha writer lala, direction khamilala thāda chiva iwui ningli enjoy kasā leiya. Kha lansin pongli va chotda kuda chang, chiva chi shingnai nang ke. Okay. Laga nana direct kasāli Tangkhul film arui zangva thāda Tangkhul film mang semshok fuda khaleina ya. Nawui plan, future li thāda non-Tangkhul la semra da phaningda lei ka kathāda lei? Chi chang chiva arui iwui ningli maleimana. Thāda chi shingnai nang ke. Ready lairik kapisāya. Mi kaikhana hānga. Ustu, ishi Tangkhul manglaga, na khi sāvaira khala, English eina kapinu da hānga. English eina kapi, makapira shāmara, apong akha eina chang. Kathāla iwui ningli leiya. Yo, English va ina makapisālala, mina kapishok hi mi tarākha leilaga va. Chapchā hi movie hila. Yo, Manipuri film, English film, ina makashok sāla kashok hi mi tarākha leilaga va. Ithum themmeikha tarākha, hai tarākha leilaga va. Kha Tangkhul film hi ithum makashok hi pāng kashokra. Chila. China iva Tangkhul film mang kashokra chi hi iwui ningli leiya. Chi mayāngailāk kahaina ithum thāda ning phaning chi hithāda, namang maningla khangatei, hai hiwui film mang maningla yang khangatei professional bingla ithumwui tamkhui shukhui kahai hi, ima ramva hili invest sālaga kasā hi kajipa chi ya, chi ning phaning chi, yarui yangda khaleibingnala chi thāda teo reflect sāngasakngaida lei. Okay, ara thāda film kasem atam chili, thāda as a director, producer pa chi nana thāda challenges sāmei kachi khuishok hailaga as a script writer and as a director ya, film kasem atam tharan, chili thāda chotmeikap kajilaga hi, nana hili kachot chiwuili khi sākha, khi leikhava, overcome sāpaira kaji hi. Chila thāda hāngsāngaida lei. Thāda arui chotmeithui hiva, thāda ina face sāda khalei hiva, iva technical song hi hāngra. Thāda ningli machuklaga, hila sākhuingai, hithāda sāngai da phaning jidala. Thāda VFX eina, thāda cover sākapai chungkha lei wo. Kaji mi akhamang sākapai maningmana. Team hi thāda set chālāk eina khalei kajina wo. Chi maningakha masākapai kajina wo. China thāda ningli pamthā eina semkhuipai kaji. Thāda idea la lei, leiphalung kaji chang. Kathālala, thāda manpower maleithu kada, kasak chungkha lei wo, chili technical wui khavāt kachungkha zangngaida chang. China chipa chiva challenging sālāka. Ina achon thang issue khuishok mashun wo chi. Chili thāda regret chungkha sāya. Khiwuivang khala jiakha, chi action film sākazang haola chang. Yes. Mataimeida sākhuipai va chungkha leina wo. Kha, thāda issue technical li khavātpa china chang. China thāda satisfy masākhuikharar chi, chiva shibamai. Okay, thākha hiwui tekakha ishi hiliva acting school la mangavāmana. Ara actors bingwui perspective eina ngahānningai. Acting school mangavām, but still then, thāda orientation la kachungana maikai mina mi leira, nawui vak eina kathā lei chila share sāngasai kha, kachungana la makhamila zanglei. Athumwui inborn talent eina thāda sāshoklāk lei, then chiwui level eina yangkhava, chiwui level eina yangkha acting school rātāikha difference chiva leira da phaninga. Then hiwui thoughts, thāda nawui opinion share sāngai, sāngasakngai. Ina wo, ishi Tangkhul hiva thāda matakhak kahaina wo. Khiwuivang khala jiakha, arui actor sāda khaleibing hi khipākha train masāmana wo. China. Train sāda khalei hiva thāda cinematographer bing, editor bingva train sā, yeah, sākasā ungda kapai rera. Kha actor bingva train masālākmana wo. Kha athumli thāda inborn da talent lei chang, chipa china thāda sāshoklāka wo athum hi. Ina thāda mayāngailāka wo. Hi, thāda Iwui shong einala, ila, iwui film khuishokra jiakha athumli teomeiakhava, hithā ngasakngai, hithā sāi jiva chi hāngchithei, hāngchitheiva, thāla kachungchava athumli. Thāda 80% athum sākashokna wo. Sure. China mayāngailāka wo. Thāda hi, thāda Ukhrullila, i hi machukshonna wo. Thāda training, thāda institute na akha leihaosi jiva, acting class wui runo, thāda ithum direction kathāwui runo, film wui shong eina thāda institute akha leihaosi jiva, khisāda ishi Tangkhul film hi chuimeilākra kaji iwui shitkasangna. Kala hi darkar sāphalungngaira da i shānkhui. Sure. Ithum eina tangdala hi, thāda polish sākhuingai jila chang. Sure. Chieina hi darkar sāhaira da khui. Okay, hiwui hili, hi darkar sāi hi institute ya. Kha hili mai, production house leida lei Tangkhullila kha hili main thāda involve sālaga sākapai hila leisāra, thāda association la lei, chieina nana hiwuili athumli thāda suggestion la, or jiakha hiwui hi production leida khaleibing hiva kachichāwui film produce kasāli depend sālei kha institute akha leisai jiakha production house na mangva, chieina hiwui thoughts la na share sāngasakngai. Chāmsāda, institution akha leisai jiakha ithum production house va chotra. Khiwuivang khala ithum ot makhangatei leila chang, ithumva film chi khuishok khavai vang rānki jina ithum maningla. Kha hi makhaning thāda, kachikathā individual einala, institute la shopai da i shitsangngai. Ara coaching class thāda, central exam thākhavai coaching class la kachungkha shonghaira chang maningla. Thāda longnao mashomisālala private na shoserhaira chang. Hina athumnala private nala shopai da shitsangngai iwui theikhuili yang. Kha chili langkhameila, arui first step li khuikapaiva iva, ishiwui film association shong einala khuipai da shitsangngai. Khiwuivang khala jiakha, arui rāshungda ina khayangli short term course thāda hila makhuikhami matheiranglei. Ishiwui association eina chang. Chāmsā Ukhrulli, chāmsāda hapta akhamang sāruno, kachāng khani thum runo, short term course khuimisi jiva. Thāda acting mang maningla, cinematographer bing vangla, editor bing vangla, kala ithum director bing vang, writer bing vangla, thāda khuimisi jiva iva zangngailākra. Khiwuivang khala jiakha hiva sāphungki da khano ishiwui Tangkhul hi yang. Khiwuivang eina khala jiakha ishi Tangkhulva film li leishimi tarākha leidei. Aruila yangno, aja kumangla, thāda 14 months, 15 months li chunga shokngai, film thāda mati kahaira chi chi, kapai maningna hila chi. Thāda chithākha, hili teokha association nala phaningmilaga chang, hi chang hi sāngasakngai, khiwuivang khala jiakha hiva central shong einala khuiung kapai leilakhava. Ithumli sāmi kapai leilakhava. Imphal li sāshonda leilaga, kha Ukhrulli makasādala, ithum Imphal li tāpamlaga tātammi chiwui, ithum chili shim maleithu chiwui kasakla lei jila chang. Chieina Ukhrulli sāmi chiya. Ishi Tangkhulnao phānāra. Mai ithumwui thāda yangda khalei yaruibingnala thāda machukngasakngai hili thāda katomda khalei ithum Tangkhul film industry la reikasang, ithum international level lila vāshap kapai apong chungkha lei kha hithāda, institute la ithum course la hithāda leiakha kachungkha laga employment lila kachungkha ngachonra maningla hithākha employment la kachungkha samphangra, thākha chi katonga thāda link va sāsāra reikasangwuili chang. Okay, thākha ara film wui ishiwui Tangkhul Naga Film Association leidalei, and like a movie sāwuili ina censor wui maram hili, teomeikha nawui opinion la share sāngasakngai lei hili ithumwui censor board ngavaiya yang. Thāda hili, thāda nawui expectation jihaira yang, thāda as a filmmaker, nana censor wui sāda khaleiwui, thāda procedure, hiwui matang hili nawui opinion la teo share sāngasakngai. Ridava censor sākahai la matheisāmana, maleisāmana, ishi Tangkhul la chang, kha ara thāda reikasang, mataikasang chili chang, ishi film industry li chang, ishi Tangkhulli, ina censor leiphok haira. Hi phānākahai step akhana. Kathālala aruila, thāda mataisang kapai, ngarumsang kapai, kachungkha leidalei. Ishi, thāda ithumna semshok kahai criteria chila mataisang kapai leidalei, chungmei kapai leidalei. Kala thāda censor board akha sāsai jiakha, mibing hila thāda kapangsang kaphā machingasakngai maningliva. Shinglai hānglo jiakha chang, thāda khanuithotbing, tamkhui kahaibingla zangsakngaiya, khararnaobing, experience leikahaibingla zangsakngaiya. Film li tip sālāk eina katheibingna sāsi jiva, censor hi mapung phāmeira da shitsangngai. Arui sāda khalei masākathei, masātheimana maningko. Athumna sātheilākda leiya, kathālala, thāda chuikhamei pa chi, chipa chili yangvālaga ot sāchi jiakha thāda phāmeira da shitsangngai. Chieina, ithumwui culture li sāzā phalungki chithā chang, hithā chili chungmeida focus sālaga, storyline pali maningla chang, chithā chi jiakha thāda ringphāmei marao. Thāda mai hi, hithāda yaruili theingasakngai da ina hiwui jiakha kaimi kachungkhana matheimana chang, censor lei malei, chithā chi, hili ngasuna kakhala ngahānlei, okay. Ishiwui censor hili, ishiwui Tenpha One censor sādalei ya. Kachi, ithumna chāmsāda outside Tangkhul, amna Manipur li, film kayākha award wui vang submit sāngai or India thāda ithum central wui einala sāngai jiakha hi hi valid masā kachi thai chang, hiwui hi. Thāda chi hiwui hi, thākha as a filmmaker, as a producer, hi hi, thāda hila pay sāda khaleina da. Chieina hili challenges kateokha maleidalei. Chipa. Chi thāda hi censor ungthāda atamli ina hi question sāiwo. Okay. Ishi Ringphāva shili jang. Da Tangkhulna censor sākahai hi kachina da valid sāra khala jipa china question sāiwo. Ishi Ukhrul mangra ka, maningakha Manipurli valid sāra khala da ngahānwo. Da chili teokha kasakva leiphungda lei ithumna machuk vāsāla jang, athumna ngahānkakila challenges va leiye. China lastly ina thāda kahāng china. Ishina censor sākahai hi, thāda ei cho, Imphal machisā, machifulu, kha Ukhrul changliva censor sāhailaga longnao khangateinala, mamatung, matungkānlaga masākapaiwui, chipawui pangshap chi leingasakngai da ina hāngngai. Da china, Ukhrul mangliva thāda zatnada lei aruiva jang, kha hiwui challenges kachungkha leiwo, arui ithumna, chāmsāda Manipur Film Festival da zangsa jiakha athumna ngatar chi ngateida censor sālui jila. Arui Manipur Film Forum da jang, da chi ngateida fees pay sāluira. Fees pay pa. China arui chuikhameiya censor shong vāluisa jiakha India wui vāsa jiakha Central Board of Film Certification pa chi, ashina certify sāluira wo. China chi procedure chi atam khat zanga wo. China hipa hiva arui Manipur Film Forum chi ngasāda haisālu. Kha Central Board of Film Certification pa hi jang, hipa hiva thāda Ukhrulli-la thāda chāmeida, hiwui agency thāda leilaga jang, o chi maningakha ishi Film Association na ngarānmilaga, sāmisi jiva ishi Tangkhul film na thāda chuimeida vāshapra wo. Aruila thāda ithumna khuishok kahai movie bing chi, film festival zangpai kachungkha leida khalei da maningla, ithumna Central wui eina, Central Board eina makhuithu kida mavāzangkapaina jila maningla. Mai hipa hi teokha thāda machuk ngasakngai, association vākwui einala. Arui thāda ina Tangkhul context wui eina hāngke, thāda sustainability wuili athumna na teomeikhala hāngshok haira. Arui ithumna revenue generate sā, arui zangva Tangkhul film industry li, thāda Tangkhul filmmakers bing runo, tong thāda sacrifice na ya, thāda reisang khavai apongli contribute sāserda khaleina kha hi revenue generate kasā hili, thāda means bing chi, nawui einala, thāda nawui opinion, suggestion la share sāngasakngaida lei. Cha, hi maramli hāngngailāk wo ili. Hi vang leikhala filmmaker akha sāhaoda jang. Hi, da arui arui zatnada khalei hi, athangli ina teomei hāngngaila jang. Ukhrulli release sā, city bing release sā, ara khabingli kaphā jidala. Cha hi, hilila mathāmeida katomsi jang ungda kapai leiwo. Ukhrulli release sā jihaolu, da jang. Ithumna lupā 100, 200na khayorna jila jang. Hilila thāda kachungchāna malomingaimana wo. Kha khai mayang khangaiva maning jiho. Kathāda ithumli teomeida phaningmihai kathā khalum theimana, thāda chila makhuingai ngarok chithai wo. Laga, achāva hi, thāda 100, 200 manglala katommilaga rāyangsersi jo khisāda. Ukhrul manglila kachungkha generate sākhuipai ishi headquarter manglila jang. Chi langmeida arui city bing hinala matailāk eina tomda khalei city khani thum mangda theiye. Kachungmeida nala katomsi jiva. Khisāda city binglila jang, city kaikhali contact sākhala mana khai tarākha zangda. Thāda ishiwui, Tangkhulnaowui mindset kaikha chi jang, thāda ithumli kachida criminal thāda khikha makhaning sāda khalei, thāda phaning kaji ngavā jidala jang, film shokhui thāda, morei sāki thāda, machuk khaila ngavā jidala. Thāda machithāngasakngaimana, ili katomngasakngai, film hina ithumli tammi kapai kachungkha leilakha va, hiwui kankhana mahāngvāsālala, thāda kachungkha leida khaleina jang, china hi katommingasakngailāka, city bing runo, village bing runo, thāda kachungchāna katomngasakngai, hili ithumwui culture runo, ithumwui kharing kharak runo, ithum achi arei runo, tamkhui kapai kachungkha leida leiya. Dharma shong eina church li mamikhararlila hili mikapai leida leila jang, china church na mavāshungkhararlila movie na vāshungkharar, vāshungkhameiya apongla kachungkha leiya. China hi katomngasakngailāka, ishi khalatta katomhaosi jiva ina atang hāngngai thāda phaikar khuilākra. Chimang maningla Ukhrul hili cinema hall makhalei hi, hipa hiva thāda challenge lāka thāda, hipa hiva haklāk kahai akhana. Ukhrulli cinema hall thāda teo akha lei kachang haosi jiva. Thāda zatna kapai standard eina akha lei kachang haosi jiva jang, thāda ringphāmeikharra. Khiwuivang khala jiakha ishi Ukhrul hi movie mang maningmana. Thāda, ai, hi hāngkatā kaikhana phap tāngluiluira wo. Ringkaphā mang phāzatda jiluira. Kha mikumo hi ot chotlāk eina sālaga, kachikhamang relax masākakhui, khikha masākakhuiva, masākapaina jila maningla. Ot mang sākapai maningla, lairik mang pākapai maningna jila. China ishi Ukhrulliva thāda shooting li runo, atam kahāngli runo, yaothui vākapaila maleimana jang. Thāda event la maleimana. Marakhali concert kasā, marakhali film show kasā, chimang mana, chilila kachungchāna matuiya jang. China thāda hipa khani hi balance sālaga okthui theisi jiva. Thāda ishi film hila thāda mataisanglākra. Kala chimang maningmana, aruiva khikhala OTT platform la hila jang, hila important sālāk kahai akhana wo. Khikha ina kasai kayangakha, YouTube li sanghaiakha, Tangkhul film yangda khalei hi, Tangkhulnaoliva zat katik khangateina chungmeilaga va, mai. Iwui movie akha, 7 lakhs lānghaira da khayang hi jang, view hi jang, da chi yanglu chi, ishi Tangkhulnao mang 7 lakhs makālaga va. comment rāda khalei, comment khamathā rāda khalei hiva, Nagaland wui, Mizoram wui mina, laga ishi Manipuri Naganaobingna comment khamathā kharān da chang, ishi Tangkhulnaola kachungkha khamathā rāi kathālala, kachungkha ishi Tangkhulnao zangkashi rāmeida, actor wui, actress wui makaphā thāda, khamathā pa chi mayangkhuile chang, makhamathā pa chi thāda, hāngkhami chiva thāda, ishi shong eina kashokna, kazat kiru khangateiva katomhai kachungkha leida lei iwui theikhuili. Chieina, ithumnala quality hi chung mathāmeida kashok khavai sāsa, laga OTT platform la lei khavai sāsi chiva chang, hiva thāda ithumwui income hi generate chungmeida sāshapra chi shitsanga. Mai thāda chiwui, ara thāda reikasang akhali, ithumna kayākha sacrifice sāsālala revenue hi generate masārar kha, stagnant vāsāhaoki kaji chang, chieina nana arui mai point mathālāk eina ithum theatre khalei, kala thāda OTT platform, kala chi langmeida yarui katom khami va hila khamataiya kasāda lei ya. Chieina thāda yaruibing yangda khaleibingli ithum film makers bingli, film industry bingli katomlaga hi katom hina rei, hi film industry reikasangla Tangkhul reikasangda chang, na arui nanala teomeikha mention sālei ithumwui culture no, ithumwui thāda vare, ithumwui mili moral lesson khami katonga chi thāda visual va hina last thāda impact chi leikhamei thāda, chieina hiwui means reikasangna khuirāra, chieina reikasang khuirāra katonga katomraksa chi hāngngai. Ara thāda ina kachungkhala thāda pheingaida lei ya, thāda film wui yaruibing, film li ningsangbing, or maningsangsāla, oh, film industry hi thāda ot sāla kaji hi, kachungkhala theikhuira, chilila teomeikhala theingasakngailei, thāda film making wui hili zangda khalei, involve sāda khaleibingwui khi mei zang, arlaga chi zanglaga chili challenges la kachungkha leida khaleina chang, chieina hila teomeikhava yaruili theingasakngai film kasem chi hithākho kaji hi, nawui share sāngasakngailei. Hina wo. Hiva sālāk kahaina wo. Khiwuivang ithumli chotlāk kahai hiva hiva chang. Khiwuivang khala jiakha, cities, ayar Mumbai kathāliva, ishi Bollywood kathāva, Hollywood kathāva, film city hi leiserhaomo. Chieina athumwui vangva darkar sā chi chili maleisālala, semsangkhuipai chila chang, chili langmeida, atang ina kahāng thāla, visual effects wui singkatheila tarākha leihaomo. Chieina athumwui vangva kasak malei chila, kha ishi Tangkhulliva thāda pura sak chila chang, kachot mangai chila, sāshokda khalei hi katong hi kachungkha thāda ithumna hotnakhuilaga sāshokda chungmei chila. Chānsāda, ithumna khuishok kahai chingthan wo thā chi thāda machukvā yanglu. Achālakhawui haoshim phaosei kaphāla masamphangthu jino ara. Kula mailāk eina chingtroi leisai. Chila ara kachungkha reisanghai haokida khani ithum ang leida khaleina, taida khaleina chila chang. Da chili, da mathālāk eina semkhuishokkhuingailala, achālakhawui shim chapchāda semshokkhuingailala, ithum VFX la masingtheithu chang. Masingthei pam maningla team lam thāda maleithu chang, singthei tarākha leisāra. Team lam thāda maleithu kida chi masākapai leilei. Film city la maleithuda, chithāda sākhuishila masākhuipai leilei chang. Chieina ithumna arui sāda khalei pa hithāda kashap eina tangda leida khalei hili, mi phāsanglaga, mayarda semsangkhui, ngaruimei kashap eina tangda ngaruishap khavai chang, thāda sāda leiya. Laga khararchan chi athishurda, oh, dress la hithāhaosa jiakha costume la yanglu. Thāda Mumbai kathāliva, wai khavaila tarākha lei chila chang, kha ishi Tangkhulliva wai khavaila maleilakhava. Thāda ithum khalattana phākhuilaga, chingthan wo eina thāda hāngserhaosei. Thāda khukhuli thāda ngasaikhuilaga thāda chotlāk eina sākhuina ila kashap eina tangda ngarui khavai da chang. Da chi, hi challenges tarākha lei wo, chotlāka wo. Ai, thāda, ina theingasakngaiva jiakha yaruibinglila, oh, hiyākha chotda kaji, hiyākha chotlaga semshok chi sāda, hiyāmeida katom mi khavai vang eina hāngngasakngaina. Okay, ningshi Makanwi, nala kachungkha nawui thāda, nawui experience athishurla share sāmira, laga filmmaking hithākho kajila share sāra. Ina hiwui eina khanao sāda akha ngahānngaida leiya. Nana film shini direct sākahaina chang, shini direct sāhaira, lairikla kapihaira kha, film pa eina, nana direct sākahai movie hiyākha ngachai hili. Nawui khiwui genre kasāli nawui vang challenging sāmeikap, laga nana arui film shiniwui alungli, khi kajipa direct kasāli, na chotmeikap, chiwui experience tu teowa. Ringphālāka question hi. Sakla saklāk leiya. Kasakva kachungkha leiya. Kha iva thāda ina haophok thāda khararchan kapi thāda ina chang, iva kachungkha emotional hi kapihaoda. Chieina iwui vang chipa hi paimei chila chang. Chipa chi paimeiya. Chieina achonthang mashun wo chi, chiwui vang kha challenging sālāka. Khiwuivang khala action hi iwui vang first time na. Kathālala chilila thāda ei jihaosei. Kha iwui vang challenging sākhamei akha lei wo. Chingthan wo pa chi. Achālakha pa chi. Hipa hi ili challenging sālāk chila. Khiwuivang khala jiakha ina kashā chi. Shākhui chi mili theingasakki chila chang. Chipawui challenging chiva, chiva sākazanga. Kalaga hiva ithumwui khararchanna chila. shokkahai khararchan thotrinchānna jila hi, hi nguikapaila maningna jila yang, chieina chiwui asak avat chi kathāda yaruili chitheira da hiwui hotkhanāpa hi chang, hiwui khamachukpa hi, hiwui mili samphang khavāwui, thāda, ara theikasābingna kachungkha thikahaina wo. Laga arui theida khaleibingnala mamathingthu jina wo, thāda sārhaida, matheimada chiwui challenging sā chi chang, chieina asam thāda visual eina khuishokki jina da, iwui kuingjokli leida khaleipa hi chang, chiwui challenging chi iva, thāda chipa chi leilāka. Okay, ningshire. Ithumna da, ara na chungmeidala kapishoklu, chungmeidala semshoksei movie ya. Chikha ya hi kind of a documentary na, ara nana arui khangthāla kashā eina kapishokda khaleina lāra, thāda visual eina haiakha chi naoda vangla. Nana ishiwui Tangkhul nana, athang firstly khangthāda, iva Tangkhul film mang class sāra chi hi, thāda Tangkhul film hinala ayar katongalila thāda Tangkhul hi thāda exercise kaji hi, hiwui trend theingasaksei, chieina na ot mangā zatva, ila kachungkhala thāda sokhami samphangda, henmeida kachungkhala semshoklu chi hāngngai ya. Ringphānai chieina, nana yaruili, especially youths bingli, nawui vang eina message akha mingasakngaile. Yaruibingli ina hāngkhangai panava, thāda, arui kachungkha chāna athangli ina hānghaira, movie hili chang, katom mi kachungkha shokhaira, khanuithotbingla kachungkha katomngaira, ara thāda movie semsei jiakha khanuithotbing maphākhuilākla chongshok phāphā, thāda ringphānai i chi theilaga chang, kathāla aruila chungmeida ina katom mifulo. Khiwuivang khala jiakha arui rāshungda kachungkha chāna movie jiakha Tangkhul movie jiakha thāda athangla hānghaira. Makaphā thāda morei sāki kaji mong eina machukhai mila leidalei, kha mahithang sāngaimana, hina ithumwui society shape sākhavai kachungkha leidalei, ithumwui tuila phāreiki kaji hi film hi lāka, ithumwui shanvai chonvai phāreiki kajila hi lāka, kala ithum alungli reisang haksang sāki kajila hi eina shape sālākki kajina. Chieina hi katom milāklo, aja hi eina matangaila mashongla katom milo, ithumla mathākhamei chi khuishoklāka chi hāngngai. Ningshire. Yaruibingna, makānmina hāngkahai message hi mathālāk eina nganākhuisei, reflect sāsei. Atam chida katom khangarok hi leisei. Thāda film industry mang maningla, any field lila ithum katom khangarok hina ithum reikasang khuirāra. Ningshi, hiva arui iniwui chānphaiva hina kubar kha nali theimeikhavai, nali na khipākhala chi theimeikhavai rapid fire question leidaleiya. Chieina chi masārangkha kashika break khuihaosei. Maiphung Productions wui eina ringphā salām midalei. Maiphung Production hi Ukhrul Town li khalei leading production house akha ngasādalei. Production house hina movie la semshoka, khanuithotbingli apong ngatei ngatāda promote sāmi, kala talent expose sākhavaiwui platform la miya. Maiphung Productions wui kharinva semkasā ithot kachina. Kachikathāna shitsangkapai, kala aman kachā equipment rental wui vang phādaleiakha Maiphung Productions li samphangpaira. Equipments bing chiya camera, sound system, kala projector. Equipment rental mang maningla audio recording facility la leidalei. Equipment rental kala audio recording kasāli inconveniences khalei chi ara Maiphung Productions na solve sāmikhavai apong akha ngasādalei. Maiphung Productions wui address na Hamleikhong, above PNB ATM, Hungpung, Ukhrul District. Welcome back. Cho, ara rapid fire leidalei. Ningtharlāk eina ngahānkāmi ngasakngaidalei ko. Okay, khare sāda, hiva kateokha class sāmeihaosei. Nali, nana ot sāda khalei, ot mang maningla thāda nawui ringda khalei ya, hili nali khina or khipāna inspire sāi? Arui ringda khalei va. Oi, thāda ili hina inspire sālāka kaji maleimana, iwui theikhuili chang, kha thāda ina ringngaida khalei chili ringda khalei da iva. Okay. Okay. Nawui ningchāngmeikap chi kashakzā? Iwui ningchāngmeikap chi kashakzā, thāda hoksā da. Ishi Tangkhulwui favorite ya. Okay. Na hi, arui hi single ka? Single eina leida khalei ka, maningakha nawui life partner leihaora da leida khalei ka? Oi, single somda lei. Okay, single, chiva chi question ningkha arui chi rapid ningkha kha single nei jiakha, na single kasāwui ringphāida na thāda single sārāda khaleira da shitsange. Or chiwuili thāda ringphāmeikap kaji being single ya, ringphāmeikap kaji kathum hāngyangla. Oi. No, ya kasak mang lei. Thāda single life ringkaphā chi chang, ringkaphā chi kathum hāng, hāngphok ke. Thāda imang eina sākhangai sākapai chi chang, chi thāda ringkaphā akha leiye. Okay. Laga thāda ningli kok katarāk la malei jila chang, akhali vāla, akhali vāla, thāda free sālāk eina kazat chi chang, chi ringphāye. Kha thāda maringphāla lei. Maringphā va chi next li hāngnao la. Chi mang sing nei. Khanimai, khanimai ngaila da nawui hi maringphāna chungmei, da maringphāla hāngyangla da ka. Maringphā ba, da. Shimpan na kani makapan ba hi jang. Oi, maringphāmana, ringphā ba. Okay, thākha mai, sensitive sāda makhuimara da sāngai na, ara thāshi mapanlei da khaleiwui hi. Hili nawui life partner vāna obviously machukda leira. Chili ideal nawui, iwui ideal life partner, chili nawui quality, nana phaningda khalei quality bing hi masamphangrang chieina ka, maningkha khina nali stop sāda khalei da. Oh. Thuikahai zingkumbing chili i ready masāmana. Okay. Khareliva leishinao leisāhao khaleiva jang, kathālala. Chiwui atam chiliva shimpan rānkahai maningthu khuda, thāda inala ning chi jang, thāda sāthuikahaina, chiwui thili ista. Leishinao khaleila makannamei da machuk ko. Shimpan rānhai leinao thei jang. Chieina thāda i ready mathāla rāshung ko. Ina ara i ready sākahaiva jang. Ngakum bai mi panti rai shai ko. I challenges rākahaina da. Okay, arui hili yangda khalei hi ngalānaobingla kachungkha yangda leira chieina. Arui makanmi ready sākahai ko ye ngalānaobing. Chieina ara nawui vangva thāda nawui life partner sāki kajiva hi. Thāda mai nawuila chungkha thāda qualities hi hi zangyi chi leira ya. Chiwui ngachaili top three qualities hiva zangyi phunga iwui life partner sāki kajiva chi hāng. Ai thāda criteria la hiyākha chiva mahaimana iwui nili kharewui einala jang. Kha ina ningchāngva thāda firstly, Vareli kathei shanaopa hiva ningchānga iva. Chieina thāda shanao kashok hi jang, iva hiva thāda ningchānglāka. Chieina thāda number three va thāda acham kaphā sāphungra. Zangser kahaina, Vareli theiakha chi acham phā kahaina. Okay, chi ara hi show hi kukup eina nali shanaobing proposal rāsāpai ko, na ara ready na jolo ya. Okay, ningshi, chieina thākha, nana, ina khanaowa sākha, nali power akha mikahai, ya, thāda nana anything sākashapwui power akha mikahai. Ara Ukhrul town hili ngacheikhavai akha khuirālu jiakha na khi khuirāra? Ukhrul town hili. Thāda ili power milaga jang, Ukhrul town hili jila jang, Ukhrul town hili khangachei khuirālu jiakha ya. Firstly, shongfa hi sālākra. Shongfa hi jang, Imphal to Ukhrul, ina hi, Myanmar ngaruikhavaiva hi jang, hi first sālākra. Okay. Thāda hi sākhavai hili reisang, rālaga ishi zang. Ishiwui guest kachungkhanala shongfa matangli hāngda lei, chieina yaruibingla, hiva mathuk kakhui darkar sāra ya shongfa. Okay, thāda akha ngahānngai lei, question thāda, nawui, nana film sārākahaiwui chili thāda ringkaphāla ringshilāk chungkha samphanga ya. Kha hiwuilila, marakliva embarrass kasāla samphangda leira ya. Chieina thāda, nawui profession li, nawui embarrass sāmeikap kaji incident akha hāngmiyangda. Thāda ina khayang chi hiva thāda, ila thāda mai makakharar jang, thāda ila mai masākharar lei. Khiwuivang khala mi kachungchangna Tangkhul film jiakha thāda yangtāna hai jang. Ina thāda apam kaikhali vākha kaikhana, hi filmmaker ni thāda, thāda chiwui vai kashi jang, ili rāzanglei. Firstly jang, kha ara chi thāda overcome sāhaira, chi malaihaira ara, i thāda sāra da ningkahai jang, chi vai kashi chi, shimānhai kha atam akhali chi, vaishilāk eina phaningsāya. Ina thāda teolāk eina kakhui jang. Ningshire makanmi. Mai thāda ithum profession hi ngatei ngateida leilala ara mai accept sāngarok sāra da va ithumwui thāda, government service bing, central service mangna thāda ot sākha ara va chungkha profession leida lei chieina teokhana akhala maleimana. Ikhalattana thālāk eina sākha va katonga hi, ikhalatta khipāli depend masāla khaling hina khamataina ya, chieina profession li khekhavai akhala maleimana. Ningshi nana, as a filmmaker nana Tangkhulli kachungkha contribute sāhaida lei, nawui khararchan nala kachungkha move sāhaida, kachungkha inspire sāhaida, kachungkha lei. Ya, ningshire ini hiwui eina mangthānranglakha last sāda Meiphung Productions li nawui tuikhur akha ni hāngsāngaida lei. Meiphung Production li ningshilāka. Aja rāshungda ishi Tangkhul film thāda reisangkhavai, haksangkhavai da kachungkha ina yangakha lanla kachungkha tanner kahai leida leira, mashoila jang, kathālala hasim harimda khanglaga ishi Tangkhul film wui vangda, ngararda khalei, kala hotnada khalei theilaga i thāda ringphānaiya. Chiwui va chi, chiwui spirit chi matāngasakngaimana. Thāda ithumna chuikhamei level chi makakhuiranglakha eina da chi pa hi chang hiva thāda nganingmilu chiva hāngngaiva. Ningshire, ningshinaira ko nawui ot mangālila thāda athei khamathei chungmeida khamathei ngasāranu, latluida samphangluinaosa. Cho, cho, ningshire. Yaruibing ningshire, nathumla ringphālāk eina nganākhuira da shitsanga, filmmaking li thāda teomeikha thukmeida kateokha katheila samphanghaira, nathum hen, hi kathei hina ithum struggle sāda khalei, chotda khalei hili theida nathum henmeida katom mira kaji shitsang leiya. Athang ishi filmmaker na hāngkahai thāda ithum akha eina akha katomngaroksa kaji hi mamalaisa. Chieina ngashida profession any ot kasā hi teokhanā maleimakho kaji hi latluida hāngngaiya. Ithumna kachākhalatda ringkhavai, kachākhalattawui talent singna kasāda khalei teokhanā maleimana kaji hāngngai. Chieina achiva hina ngachang haora, ara next episode marārangai tangda ithum akha eina akha leishingarok eina pamsa kaji hāngngai, ningshira.